الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха тахана вай дуьйцур ду: ما جاء من التغليظ في من عبد الله عند قبر رجل صالح فكيف إذا عبده. Аьлла дакъа ду тахана яздинарг, тӀаккха яздинарг Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаба. Иза кешна гондахьа АллахӀана Ӏибадат дарх лаьцна, дикачу стеган каш гондахьа. То есть цу хьокъехь деана долу, и хӀума магош ца хилар чӀагӀдеш деана долчу хӀуманна хьокъехьа и дуьйцур ду вай. ТӀаккха дикачу стеган каш гондахь ламаз дан мегаш, Ӏибадат дан мегаш ца хилчи, فكيف إذا عبده боху цо, цунна Ӏибадат дар ткъа муха хир ду аьлла. ТӀаккха хьадис шорта ду, кешнаш, масалан, уьш даздан мегаш ца хилар, тӀаккха уьш до сийлахь деш, къаьхьа де делош цхьаболчу наха санна, царна гондахь тӀаваф деш, и хӀуманаш мегаш ца хилар. ХӀунда аьлча ширканга вуьгуш некъ бу иза, тӀаккха вай дӀадаханчу дарсехь хьаха ма дара иза, тӀаккха дуьххьара адамийн ширк дарна, нахана юккъехь бахьанах бахьана хилла иза. Ӏайшас баха, АллахӀ реза хуьлийла цунна: أن أم سلمة ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم كنيسة رأتها بأرض الحبشة. Умму Саламас элчанга хьахийра шена гина йолу килс, церковь, тӀаккха Хьабашат латтана тӀехь, бусулба нах хӀижрат дина хиллачу хенахь Хьабашате, цигара нах христианаш хилла, церан килс гира цунна. وما فيها من الصور, эцу килс чохь хилла долу суьрташ а, цунах лаьцна элчанга дийцира цо, Умму Саламато. فقال, ткъа элчано элира, صلى الله عليه وسلم: أولئك إذا مات فيهم الرجل الصالح أو العبد الصالح بنوا على قبره مسجدا. Уьш дика стаг велча шайна юккъара, дика стаг шайна юккъара велчи, цара эцу стеган каш тӀехьа маьждиг до цара. То есть цигахь Ӏибадат деш, эцу кешнашкахь дӀабуьйлало уьш цу тӀе маьждиг дугӀий. Ибн Таймияс баха: لم ينقل أحد من السلف أن قصد القبور لأجل الدعاء مستحب. Цхьанно Ӏелам стаго а, цхьаьнгара хьаделла дац вай салафашкара, каш гондахьа дуӀа дар иза мустахьаб ду аьлла. То есть каш, то есть, иштта эр дац вай, أن قصد القبور, кешнашка хьо вахар, لأجل الدعاء, дуӀа дархьама, иза мустахьаб ду цхьаммо а аьлла, то есть, эцу кешнашка гондахь хьуна дуӀайна жоп хир долуш. ТӀаккха иштта и дуӀанна, ويظن أن الدعاء عند القبر مستجاب. Эцу дуӀа, эцу кешнашка гондахь ахь дуӀа дича хьуна дуӀайна жоп лур ду моьттуш, иштта и дуӀа дар, и цхьанно салафашкара деана дац, хьо кешнашка вахана ахь дуӀа дан дезаш, я цигахь хьуна эцу кешнашкахь цхьа дозалла ду моьттуш. ТӀаккха цига дӀавоьллина волу цхьа стаг, дика стаг хилча, тӀаккха дуӀайна жоп а хьайна лур ду моьттуш, иза цхьанно сахьабичо цхьаммо аьлла хӀума дац иза боху, цаьргара цхьаммо а, цаьргара хьаделла хӀума дац иза. ТӀаккха вайна хууш ма-хиллара, кешнийн кертахь ламаз дан мегаш дац-кх. ТӀаккха цу кешнийн кертахь дина долу ламаз нагахь санна, и еза меттиг ю, и кешнаш деза меттиг ю, цигахь дӀавоьллина цхьа веза стаг ву аьлла, иштта и вахча, цигахь ламаз дар мелхо хьарам ду цунна, ширканга, стаг ширканга вуьгуш волу некъашах некъ а бу иза. Иштта, масалан, эца кешнийн кертахь цо ламаз дича, цигахь Ӏелам нах, цхьаболчара макрух ду аьлла иза, цхьаболчара хьарам ду аьлла иза, то есть и меттиг ша еза меттиг ю аьлла къобалдеш вац иза, я цхьа цигахь ахь ламаз дича цхьа даржехь, цхьа гуттар хьо соввер ву аьлла, иштта убеждение яц цунна, ша ламаз дар эца кешнийн кертахь, цигахь Ӏелам нехан ихтилаф йолуш ду. Цхьаболчара макрух ду аьлла, нежелательно, цхьаболчара хьарам ду аьлла. Ткъа цхьаболчу Ӏелам наха цигахь и дичи, и ламаз дичи, кхочуш хир дац аьлла цунна, и ламаз кешнийн кертахь цо дича. Иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахью динчу хӀуманах ду ламаз дар цигахь, кешнийн кертахь. ТӀаккха и нахью дина хӀума хилча, цара и ламаз нийса дац боху, ламаз юхадан деза аьлла. Цундела ахь и меттиг даже еза ю аьлла хьо убеждение хьан яцахь, и кешнаш, масалан, тӀаккха цхьа особенность цунна ю аьлла хьо убеждение яцахь, ТӀаккха цу кертахь ламаз дан мегаш дац, кешнийн керташка хӀиттина ламаз дан нахью дина ду элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьаволчо ала там бу, суна и меттиг кхин еза меттиг ю аьлла деш дац иза. ТӀаккха деккъа Аллахьна деш ма ду ас цу кертахь ламаз аьлча. Цигахьа мушрик наха лелош хӀуманашаха, масалан, мушабаха ю аьлла Ӏелам наха, царах тарвалар ду цигахь, кешнийн керта а юхуш, масалан, Ӏибадаташ дар, тӀаккха кешнийн керта а юхуш, масалан, именно цигахь динчу доӀина Аллахь Дала жоп ло бохуша, иштта мегаш дац. Кешнашка ваха мегаш ду, шена цунах тергам хилийта, шен дог кӀаддалийта, веллачу, эцу велла, дӀавоьллина волчу стагана цунна доӀа дан, Аллахь Деле, я Аллахь, хӀокхунна гечдехьа аьлла. Иштта тӀаккха тӀегӀур долу тхойна а гечдехьа аьлла. Иштта доӀа дан мегаш ду. Амма эцу меттехь цхьа особенный меттиг йина цунах, цхьа дика стаг цига дӀавоьллина вара аьлла, цигахь ахь доӀа дича жоп лур ду аьлла, иза элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, я сахьабашкара деана хӀума дац иза. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, малх хьалаболучу хенахьа ламаз ма де аьлла-кх вайга. ТӀаккха хӀунда аьлча, иштта и малх чубузучу хенахь, хӀунда аьлча цу хенахь мушрик наха шайтӀан сужуд деш хан ю иза. Эцу малханна тӀаккха, эцу хьалаболуш и малх чубузу цу малхана Ӏибадат деш йолу хан ю иза. Вай ламаз Аллахь Ӏазза ва Жалла цунна дуьхьа деш доллушехьа, эцу хенахь ма де боху вайга. ХӀунда мушабахатул мушрикин, цу мушрик нахах тарвалар ца хилийтархьама. Иза ду эцу кешнийн кертахь дерг. Ахь ламаз Аллахьан дуьхьа деш делахь а, амма царах тар ца валийтархьама, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахью дина вайга. Иза а ду, шолгӀа делахьа, тӀаккха ширкан тӀевуьгуш волу некъашах цхьа некъ бу иза. Стаг Ӏехоша, тӀаккха галвоккхуш. ХӀунда аьлча вай дуьххьара ма-аллара, дуьххьара ширка нахана юккъахь иза, дуьххьара ширка нахана юккъахь кешнаш тӀера дӀадоладелла ду иза. Цу нахана, масалан, дикачу нахана, Нухьан къомахь хилла болчу дикачу нахана, церан, масалан, цул суьрташ дехкина, цул тӀаьхьа церан суьрташ дехкина, цул тӀаьхьа царна цӀу йишина, царах цӀу йишина, Ӏибадат дан болабелла-кх нах. Цу тӀера хьадоладелла и шадерриге а. ТӀаккха цундела боху, Ибн Къаййима дош ду, кху хьаделларг цхьаболчара Ибн Таймийас аьлла а бахара: «فهؤلاء جمعوا بين الفتنتين». ХӀинца и нах шайн дика стаг велча, цунна каш тӀехь маьждиг духуш хилла болу. Уьш ша, и суьрташ дехкина болу нах, «أولئك شرار الخلق عند الله», боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Аллахьан гергахь уггар вон нах бу уьш боху. Аллахьан гергахь уггар вон нах бу уьш. Уьш ша, «جمعوا بين الفتنتين», ши фитан вовшах тоьхна цара. «فتنة القبور وفتنة التماثيل», кешнаш фитани, кешнаш хьадолуш долу. Иштта, масалан, цӀу йишарах, идолаш, и хӀуманаш ярах хьадолуш долу фитани. И ши фитан вовшах тоьхна цара. ТӀаккха тахана а карабо цхьаболу нах, масалан, Хьусайн, радияллаху Ӏанху, элчан йоӀан кӀант. Иза, масалан, цунна корта цхьанхьа догахь дӀабоьллина бу бохуша, цхьа маьждиг а дина цигахь, цунна каш а дина, эцу каш тӀехула маьждиг а дина, ю эцу маьждиг чохьа, эцу каш гондахь тӀаваф а деш, цигахь цунна Ӏибадат а деш, тӀаккха и хӀуманаш леладо-кх наха. Тахана эцу кешнашкара шайтӀано эцу кешнашца адам ширке муха дуьгу хьуна. ХӀара хьадисашна хезча, хӀара хьадисаш доьшшехьа, и тӀе ца оьцуш, и къобал ца деш, мелхо цхьаберш жайна а яздеш Ӏаш бу. Иштта, масалан, Ӏела, АллахӀ реза хуьлийла цунна, иза Карбала олучу меттехь дӀавоьллина ву бохуш. ТӀаккха и Карбала олучу меттехь дӀавоьллина ву иза. Цигахь цу каш дина, цу каш тӀехула маьждигаш дина. ТӀаккха цига чохь цу каш тӀе деха а доьхуш, цунна гондахь тӀаваф а деш, тӀе куьйгаш хьоькхуш цунна. Масалан, цхьа беркате меттиг ю бохуш. Шаберш кхайкхамаш бу уьш цхьа а бух боцуш долу. Мичахь аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, каш гондахь вай доӀа де, и доӀа ахь каш гондахь дича хьуна жоп лур ду хьуна аьлла. Мичахь аьлла элчано, Ӏалайхиссалам, тӀаваф де цу каш гондахь. ТӀаваф дар, КаӀбат доцчу тӀаваф дар иза ширк ду. ТӀаккха иштта мичахь аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха эцу каш тӀе маьждиг ду вай цигахь ламаз де. Мелхо элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «أولئك شرار الخلق عند الله». Уьш АллахӀан гергахь уггар вон къам ду иза боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта боху Ӏайшата: «ولما نزل برسول الله صلى الله عليه وسلم», Элча вала герга долчу хенахь, «طفق يطرح خميصة له على وجهه», иза шен коч шен юьхь тӀехь хьокхура Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فإذا اغتم بها كشفها فقال: هو كذلك». ТӀаккха жимма шех дӀаделча, масалан, и шен юьхь, и тӀера и дӀа а йоккхий, и ша хьокхуш хилла йолу бехчалг я и шен коч дӀа а йой, олура цо, оццул валарна герга волушшехь, оццул хала хьолехь волушшехь, Элчано боху: «لعنة الله على اليهود والنصارى». АллахӀан неӀалт хуьлийла жуьгташна а, христианашна а, «اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد», шайн элчанийн, шайн пайхамарийн кешнаш маьждигаш дина-кх цара цунах. Ӏайшата боху: «يحذر ما صنعوا». Цара дина долчу хӀуманах вайна кхерам тосуш, элира-кх Элчано, вай царах тар ца далийтархьама. «ولولا ذلك لأبرز قبره». Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, каш тӀе маьждиг дохарна кхоьруш ца хиллехь, цуьнан каш гучудоккхур ма дара кхечеран санна. «غير أنه خشي أن يتخذ مسجدا، يتخذ مسجدا». Делахь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхийрира-кх шен и каш наха маьждиг дина, цига каш гондахь юхуш Ӏибадаташ деш, и хӀума дарх кхийравелира Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Элча ша веллачехьа, ша дӀакхелхинчохьа дӀавоьллина ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина-кх вайна, иза кешнашкахь, цунах маьждигаш дина, цу тӀе гӀишлонаш йина тахана санна, и мегаш ца хилар. «لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد». АллахӀан неӀалт хуьлийла жуьгташна а, христианашна а, шайн пайхамарийн кешнаш маьждигаш дина болу. Иштта аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لتتبعن سنن من كان قبلكم حذو القذة بالقذة». ТӀаккха шу шайл хьалха хиллачарна тӀаьхьабовзар ма бу, кӀеззиг цхьа шай уьш цара баьккхина болчу когана оццул ког боккхуш паьд-паьд ю, оьрсийн маттахь аьлча. Иштта аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ألا فلا تتخذوا القبور مساجد». Само йойла аша маьждигаш, аьлча кешнаш маьждигаш ма луьйцийла аша. «فإني أنهاكم عن ذلك». Ас шуьга нахью до шуна, шуна и магош дац шуна. Иштта аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «اشتد غضب الله على قوم اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد». АллахӀ Ӏазза ва Джалла оьгӀазло чӀагӀъелла-кх эцу нахана, шайн элчанийн кешнашах маьждигаш дина болу. Иштта аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن من شرار الناس من تدركهم الساعة وهم أحياء». Уггар вон нах, уьш муьлш бу хьуна аьлча, уьш дийна а болуш, къематде шайна тӀекхочур дерш бу-кх уьш. «والذين يتخذون القبور مساجد». ТӀаккха кешнаш, цунах маьждигаш деш берш бу-кх уьш. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а агӀор билгалдаьккхина-кх вайга. Цигахь эцу маьждигашах, вай аьлча эцу кешнашах вай Ӏеха ца далийтархьама, эцу кешнаш тӀе вайга маьждигаш ца дайтархьама, хӀунда аьлча и ширкаш хир дуйла хууш, нахана юккъахь и ширкана тӀевуьгур болуш некъ буйла а хууш, нахана юккъахь и эгар дуйла а хууш, вайга Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахью дина-кх иза. Делахь тахана оццул билгал доллушехь и хьадисаш, цхьаболу нах карабохуш, жайнаш язъеш, тӀаккха эцу кешнаш тӀе гӀишлош ян магош, цига маьждигаш дан магош, цу чохь болчу нахе деха магош, дуккха-дуккха хӀуманаш карадо-кх хьуна тахана. Иштта хьаделла Джундуб бин Ӏабдиллахьи, цуьнгара хьадис, цо баха: «سمعت النبي صلى الله عليه وسلم», Элчано олуш хезира суна, «قبل أن يموت بخمس», и валале хьалха, цхьа пхи де хьалха, цо элира: «إني أبرأ إلى الله أن يكون لي منكم خليل», со АллахӀе Ӏазза ва Джалла дӀацӀанло-кх шух суна цхьаъ халил хилар. Халил бохург ду, иза шен везарехь дозане кхаьчча, оццул чӀогӀа герга везаш цхьаъ шух, оццул донца долу дог дӀалоцуша, шух везаш цхьа а ма вац, баха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فإن الله قد اتخذني خليلا», хӀунда аьлча АллахӀ Дала вина шех, баха, халил. И АллахӀ везар ду-кх Элчан дог дуьззина дерг. كما اتخذ إبراهيم خليلا, АллахӀ Дала шех халил вина, ИбрахӀимах халил ма варра. ولو كنت متخذا من أمتي خليلا, сан умматах цхьаъ ша халил, оццул шена герга вигина, оццул шена чӀогӀа вина ша и лоцуш, халил лоцуш хилчи, халил бохуш дерг цхьа накъост хуьлу-кх, дукха везаш верг хуьлу-кх, цул а лекхара ду иза халил бохуш дерг. Иштта ша цхьаъ хоржуш хилчи, لاتخذت أبا بكر خليلا, Абу Бакр халил хоржур ма вара ша. ألا وإن من كان قبلكم, хаалаш, баккъалла шул хьалха хилларш, كانوا يتخذون قبور أنبيائهم مساجد, шайл хьалха хилла болчу, шул хьалха хилла болу нах, цара хӀун дора хаий шуна, боху элчано? Цара шайн пайхамарийн, элчанийн кешнашах маьждигаш дора цара. ألا فلا تتخذوا القبور مساجد. ЛадугӀалаш, само елаш, боху элчано, цу маьждигашах кешнаш ма делаш. فإني أنهاكم عن ذلك. Ас шуна и магош дац шуна. Ас и шуна магош дац шуна. وقد نهى عنه في آخر حياته. Шен дахарехь чаккхенахь элчано вайга нахью дира цу хӀуманах. ثم إنه لعن وهو في هذا السياق. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оццу шен валаран хьоле герга вахана а волуш хьолехь неӀалт кхайкхийра من فعله, эцу кешнашах маьждигаш динчарна хьокъехь. والصلاة عندها من ذلك. Иштта, масалан, маьждиг дарх санна ду-кх эцу кешнаш тӀе, эцу кешнашкахь ламаз дар. وإن لم يبن مسجد, цу тӀе цо маьждиг ца доьхчи. Цо цигахь ламаз дичи, цо маьждиг дича санна ду-кх цу кешнаш тӀе. وهو معنى قولها خشي أن يتخذ مسجدا. Ӏайшата аьлла долчу деши маьӀна ду иза. Элчан каш, цунах маьждиг дар кхийрира аьлла. فإن الصحابة لم يكونوا ليبنوا حول قبره مسجدا. Сахьабаш бацара хьуна элчан каш гондахь маьждиг дийр долуш, صلى الله عليه وسلم. وكل موضع قصدت الصلاة فيه فقد اتخذ مسجدا. ХӀора меттиг шегахь ламаз деш йолу, иза маьждиг лоруш ду хьуна. بل كل موضع يصلى فيه, хӀора меттиг ламаз деш йолу, يسمى مسجدا, масджид олий цӀе йоккху цунна. كما قال عليه الصلاة والسلام, элчано ма-аллара: جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. АллахӀ Дала шена латта дина مسجدا وطهورا. Маьждиг дина шена и латта, дӀакхаьчча ламаз дан йиш йолуш, тӀаккха латта цӀена а дина шена, боху АллахӀ Дала, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждигаш, эцу кешнашах маьждигаш ма делаш аьлчи, масджид ма делаш аьлчи, масджид боху маьӀна ду-кх, масалан, ахь ламаз деш хилча цигахь. Иза эцу юкъа догӀу боху Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб. Ахь цигахь ламазаш дар, ахь цу тӀе гӀишлош яр санна, иштта ду хьуна. Цу юкъа догӀу хьуна иза боху. ТӀаккха хьадисехь пайданаш бу вайна, АллахӀ Ӏазза ва Джалла везар уггар чӀогӀа хилла вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хӀунда аьлча элчано ша шух цхьаъ халил лоцуш ма вац, цхьаъ ша лоцуш хилчи, Абу Бакр лоцур ма вара аьлла. ТӀаккха иштта Абу Бакр дозалла билгалдолу хӀокху хьадисехь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьаъ халил шена вина лоцуш хилчи, иза Абу Бакр хир ма вара аьлла билгалваьккхина. Абу Бакр элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха везаш хилла, я Ӏайшате хаьттинчу хенахь, уггар дукха езаш йолу зуда Ӏайшат ю аьлла, тӀаккха божаршаха элчано, Ӏалайхиссалату, цуьнан да ву аьлла, то есть Абу Бакр. ТӀаккха вайна билгалдолу Абу Бакр цунна уггар дукха везаш хилар элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма халил бохуш долу хӀума, иза дукха везарал кхин тӀех лакхара даржа ду-кх иза. Иза ца хилла элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза деккъа АллахӀана хилла-кх цунна, Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисехь пайданаш бу, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахью дина хилар вайга цу кешнийн кертахь, тӀаккха цу кешнашаха маьждигаш дар. Хуьлийла цига тӀе маьждиг доьхна, я хуьлийла цигахь наха ламазаш дарца. ТӀаккха иза цигахь и дан мегаш дац, иза хьарам ду. Цу тӀе маьждигаш догӀа йиш яц, цу кертахь ламазаш дан йиш яц. ТӀаккха иштта Ахьмада баха, Ибн МасӀуда аьлла аьлла хьаделла Ахьмада, элчано элира аьлла: «إن من شرار الناس», нахах уггар вонаш муьлш бу хьуна аьлчи, «من تدركهم الساعة وهم أحياء», шайн дийна а болуш къематде тӀекхочун дерш бу-кх уьш. «والذين يتخذون القبور مساجد». ТӀаккха кешнашаха маьждиг дер дерш бу-кх уьш. Тахана, субханаллахӀ, цхьаболчу наха жайнаш язйо, иза тӀе маьждигаш дан магош, цу тӀе гӀишлош йоха магош, цу тӀе, масалан, нах цу кертахь Ӏибадат дан магош. АӀузу биллахӀ. ХӀоккхул хьадисаш билгал долушехь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг хӀун ду? Ӏелиг: «ألا تدع صورة إلا طمستها، ولا قبرا مشرفا إلا سويته». Цхьа сурт ма дитталахь, и сурт дӀадайиний бай. Цхьа каш ма дитталахь, хьалаайделла долу, и каш латтанца дӀанисдиний бай аьлла. ТӀаккха оццул Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат лардеш, кхерам тесна цаьрга цу кешнийн кертахь Ӏибадат дар и хӀуманашах. ХӀунда? ХӀунда аьлча ширкан тӀевуьгуш волчу некъашах ду иза. Ткъа цу ширкан тӀевуьгуш волу некъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хӀума тухий дӀадоккхуш хилла, дӀахадош хилла иза. АллахӀ Дала лардойла вай ширкашах, даккхий, кегий, массо а ширкашах АллахӀ Дала лардойла вай. Цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ДӀадахана долу вай дарсца, цу хьокъехь цхьаволчо ала там бу, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг ма ду, ткъа Элчан маьждиг чохь ма ду Элчан каш аьлла. ТӀаккха аша дӀадаханчу дарсехь маьждигаш, кешнаш тӀедогӀу йиш яц маьждиг ма аьллера. ТӀаккха иштта хьал хилча муха хуьлу? Цунна жоп, дуьххьарниг: أن المسجد لم يبن على القبر، لم يبن على القبر. Ибн Ӏусайминс боху, маьждиг, Элчан маьждиг, иза каш тӀедоьгӀна дац иза. بل بني المسجد في حياة النبي عليه الصلاة والسلام. Мелхо и маьждиг, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг, и дийна а волуш дина ду. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, لم يدفن في المسجد. Элча маьждиг чохь дӀавоьллина вац. Элча маьждиг чохь дӀавоьллина вац. بل دفن في بيته, мелхо шен хӀусамехь дӀавоьллина ву. КхоалгӀа дерг, أن إدخال بيوت الرسول عليه الصلاة والسلام ومنها بيت عائشة مع المسجد ليس باتفاق من الصحابة. ХӀинца и Элчан чоьнаш хилла-кх маьждиг долчохь, нийсса неӀарх араваьлча маьждиг чу кхочуш. И чоьнаш, Элча чувоьллина волу, дӀавоьллина волу чоь, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшат чоь ю иза. Уьш шадерг а маьждиг чу лаьцна, цхьаболчу наха маьждиг шордечу хенахь. Амма массо а сахьабаш барт хилла хӀума дац иза, цхьаболчу сахьабаша инкарло йина хӀума а ду иза. Дуьххьара и болх бинарг Валид бин Ӏабдул-Малик бохуш волу халиф ву. ТӀаккха дукхахберш цу сахьабашна юккъера дӀабевллачул тӀаьхьа дина хилла хӀума а ду иза. Иза 94-й шарахь хиджри, иштта примерно оцу хенахь хилла хӀума ду иза. ТӀаккха сахьабаша я магийний, церан барт хилла хӀума дац иза. ТӀаккха СаӀид ибн Мусаййиб табиӀинашах волу, иза а реза ца хилла оцу балхана. Иштта, масалан, Абан бин Ӏусман бохуш верг реза ца хилла цунна. Цундела ма аьллий цо цуьнга, Ал-Валид бин Ӏабдул-Малике: «بنيناه بناء المساجد». Оха маьждигаш ма-дарра дина дара иза. «وبنيتموه بناء الكنائس». Аша килсанаш ма-ярра дина иза, аьлла. ТӀаккха доьалгӀа долу жоп цунна, тӀаккха: «أن القبر ليس في المسجد حتى بعد إدخاله». ТӀаккха иза маьждиг цара, иза Валида шен заманахь и маьждиг царна чу лаьцнахь а, иза маьждиг чохь дац иза. ТӀаккха хӀунда аьлча отдельно цхьа чоь ю цигахь. Отдельно чоь ю цигахь, адам, масалан, иза маьждиг аьлчи, иза каш тӀе кхочийла а доцуш, отдельно ду иза ша цхьана чоь чохь и каш Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Стаг ламазе хӀоьттичи, къилбехьа, масалан, цунна дуьхьал доцуш. Цундела иштта и диъ жоп делла Ӏелим наха цу хьокъехь. Ткъа цхьаволчо ала там бу, маьждиг чохь каш долу, кешнаш долу маьждигаш хуьлу цхьадолу, масалан, цхьа дика нах дӀабоьхкина, эвлияаш бу бохуш, иштта маьждиг чохь ламаз дар хьукм хӀун ду аьлла. Цигахьа вай ша эцна кешнийн картахьа ламаз дар санна хьукм ду-кх цигахь, Ӏелим наха иштта аьлла-кх цигахь. Цхьаболчу Ӏелим наха макрухӀ лаьрра, нагахь санна шена чохь каш долчу маьждиг чохь Ӏибадат дар. Цхьаболчара хьарам лаьрра, цхьаболчара и ламаз нийса хир дац, юхадан деза аьлла. Нагахь санна и маьждиг эцу каш тӀе дина далахь. Ша маьждиг дар цу чу Цхьа стаг дӀавоьлличи, тӀаккха хӀун дан деза? То же самое иштта, ламаз дан мегар дац аьлла Ӏеламнаха цигахь. Делахь и стаг дӀавоьллина волуш волу стаг, иза дӀаваккха веза цу чуьра. Каш, масала, маьждиг дарш и основехь дина. Юха цхьамма ваха а вахана, цу чу воьлларг цхьа дика стаг вора чӀогӀа аьлла, эцу маьждиг чохь каш дина. Иштта волу стаг, эцу каш, цуьнан каш дехьа даккха деза. Цуьнан каш дехьа даккха деза. Маьждиг чуьра ара а даьккхина, кхечу метта дӀаволла веза иза. Абу Ӏабдуллах ал-Къуртубис цо баха: قال علماؤنا, тхан Ӏеламнаха аьлла: يحرم على المسلمين أن يتخذوا قبور الأنبياء والعلماء مساجد. Ӏеламнаха хьарам лаьрра, бусулба нахана. Хьарам лаьррачарах ду пайхамарший, Ӏеламнехан кешнашах маьждигаш дар. Мегаш дац аьлла цара. ТӀаккха Ибн Раджабс баха, тӀаккха иштта Ибн Таймийяс а, иштта Шавканис а, цара аьлла, ламаз де мегаш ца хилар билгалдаьккхина цара эца кешнаш тӀе дина долуш долчу маьждигашкахь. Аьлча, кешнашкахь, кешнаш тӀе дина долчу маьждигашкахь. Ткъа, иштта доцца и дара вайн билгалдаккха дийнарг. والله تعالى أعلم.